Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui, nous nous unissons dans la prière pour consacrer ce nouveau mois entre les mains du Seigneur. Le psaume 31 déclare « Je remets mon esprit entre tes mains, délivre-moi, Éternel, Dieu de vérité ». C'est l'acte d'abandon le plus profond que l'on puisse faire, confier sa propre vie aux soins d'un Dieu fidèle, juste et véritable. Lorsque nous remettons nos jours, nos chemins et tout ce que nous sommes entre les mains du Seigneur, nous pouvons nous reposer avec la certitude qu'il prendra soin de chaque détail. Il délivre, il protège, il fortifie et guide avec amour et justice. Si tu désires remettre ce mois entre les mains de Dieu, croire qu'il va te délivrer de tout mal, écrire une nouvelle histoire et renouveler ses promesses dans ta vie, écris ton prénom en commentaire. Prions ensemble. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant pour fortifier ta foi chaque jour avec la parole de Dieu. À présent, prépare ton cœur. Le Dieu qui délivre et qui garde est ici. Et quand on s'abandonne totalement, il agit avec puissance. Seigneur Dieu Tout-Puissant, en ce nouveau mois qui commence, je me tiens devant toi avec tout ce que je porte dans mon cœur. Je ne viens pas avec des paroles apprises, ni avec une apparence de force. Je viens avec mon âme à nu, mon cœur exposé, mon esprit sensible à ta voix. Car toi seul connais ce que je porte à l'intérieur. Toi seul sais les combats que je mène en silence, les guerres invisibles aux yeux des autres, mais qui épuisent mon âme. Le monde autour est rempli de pièges cachés, de pièges tendus dans l'ombre, de forces qui se lèvent sans prévenir. C'est pourquoi je me tourne vers toi, mon Dieu, car tu es mon rocher inébranlable, mon refuge sûr, ma forteresse dans les jours difficiles. Le psaume 31 dit « Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je sois en sécurité. » Et c'est ce que je te supplie de tout mon être. Sois ma défense en ce mois, entoure ma vie de ta présence, garde mes pas de ta main. Que nulle force contraire ne trouve de brèche, que nulle intention malveillante ne prévale, que nulle flèche lancée dans les ténèbres ne m'atteigne. Cache-moi, Seigneur, à l'ombre de tes ailes, protège ma maison, protège les miens, que tout ce qui ne vient pas de toi soit annulé avant même de s'approcher, que chaque jour de ce mois soit consacré à toi, gardé, dirigé et soutenu par ta puissance. Prends maintenant, Seigneur, autorité sur tout ce qui m'entoure. Brise chaque chaîne invisible, détruis tout lien préparé dans l'ombre, protège mes allées et venues. Que tout mal qui tente de s'approcher soit repoussé avant de franchir le seuil. Que ta lumière éclaire les ténèbres, que ta vérité triomphe du mensonge, que ton nom soit un bouclier contre toute attaque. Je déclare que je suis gardé par toi, qu'aucune malédiction lancée ne prospérera, qu'aucune flèche de l'ennemi ne trouvera sa cible, qu'aucune force cachée ne résistera à ta présence. Car là où tu es, le mal recule. Là où ton esprit se meut, aucune chaîne ne subsiste. Là où ton nom est invoqué, toute œuvre ennemie tombe à terre. Couvre aussi ma maison. Qu'aucun esprit étranger n'y trouve place, que nul trouble spirituel n'ait accès là où ton nom est glorifié, que les murs soient imprégnés de ta paix, que chaque pièce soit remplie de ta lumière, que chaque atmosphère soit transformée par ta présence, que toute négativité disparaisse, que tout poids tombe à terre, que tout ce qui tente d'amener conflit, fatigue, découragement ou division soit chassé maintenant. Que toute personne entrant ici ressente ta présence et ne trouve aucune place pour y introduire ce qui s'oppose à ta volonté. Que mes jours commencent et se terminent sous ta protection, et que toute ma vie soit gardée par toi, car celui qui est gardé par toi vit en paix, marche avec force, affronte sans peur et triomphe avec honneur. Et c'est ainsi que je veux vivre, protégé, scellé, revêtu de toi. Seigneur, au milieu des luttes, des jours incertains et des silences qui éprouvent ma foi, je choisis d'espérer en toi. Et pendant que j'attends, je ne me décourage pas, je me fortifie. Car ta parole dit, dans le psaume 31, « Fortifiez-vous et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. » Et c'est ce que je déclare sur ma vie. Mon cœur sera fortifié, mon esprit sera renouvelé, ma foi sera inébranlable.
Je n'attends pas avec angoisse, j'attends avec confiance, car je sais que ton temps est parfait et que ceux qui espèrent en toi ne seront jamais confondus. Tu me connais, Seigneur. Tu sais exactement ce qui se passe en moi. Tu sais combien de fois j'ai souri extérieurement alors que j'étais épuisé à l'intérieur. Tu sais les nuits où je me suis couché en silence sans parvenir à trouver le repos. Tu connais les batailles que je mène sans en parler à personne. Et malgré tout cela, tu ne me juges pas, tu me fortifies, tu ne pointes pas mes faiblesses, tu me revêts de courage. Et c'est ce que je te demande maintenant, renouvelle mes forces, non par une émotion passagère, mais par une conviction profonde. Fortifie ma foi avec des racines solides, des fondations inébranlables, une espérance qui résiste à tous les vents contraires. Que je me lève, non par un élan humain, mais par le souffle de ton esprit en moi. Donne-moi le courage de tenir, bon quand tout en moi veut abandonner. Donne-moi la force d'avancer quand rien ne semble bouger. Donne-moi la vision pour voir au-delà de l'instant présent. Car celui qui place sa confiance en toi ne se base pas uniquement sur ce qu'il voit, il s'appuie sur ce qu'il croit. Et moi je crois que tu es déjà à l'œuvre. Je crois que ce que je ne vois pas encore est en mouvement dans l'invisible. Je crois que la promesse n'est pas morte, elle est simplement en cours de préparation. Je crois que ta main agit même quand mes yeux ne perçoivent rien. C'est pourquoi je te supplie, ne me laisse pas faiblir en chemin. Que ta vérité parle plus fort que tout, que ton esprit couvre le bruit extérieur, que ta puissance me pousse en avant, quand mes forces semblent s'épuiser. Seigneur, renouvelle aujourd'hui mon courage. Le courage de croire à nouveau, d'essayer encore, de rêver de nouveau, de me lever avec audace pour proclamer « Dieu est encore avec moi ». Et si tu es avec moi, je ne suis pas perdu, je suis sous une promesse. Et cette promesse ne sera un pas brisé. Tu es fidèle pour accomplir chaque parole sortie de ta bouche. Et si cela n'est pas encore arrivé, c'est que cela est encore en préparation. Je ne veux pas d'une bénédiction précipitée. Je veux la bonne bénédiction. Au bon moment, scellé par le ciel. Et d'ici là, Seigneur, enseigne-moi à attendre avec courage. Apprends-moi à te louer pendant l'attente. Apprends-moi à déclarer la victoire avant même de voir le résultat. Car c'est cette foi qui te plaît, la foi qui ne recule pas, qui ne transige pas, qui ne cède pas au découragement. Fortifie mon être intérieur, Seigneur. Que ce qui est en moi soit plus fort que le bruit du monde. Que mon esprit soit rempli de ta présence, bien plus que de mes propres désirs. Que tes pensées deviennent les miennes. Que ta force surmonte le poids qui m'alourdit. Que ta lumière brille plus fort que n'importe quelle ombre. Je ne veux pas seulement continuer, je veux continuer avec assurance. Je ne veux pas seulement résister. Je veux résister avec une foi vivante. Je ne veux pas seulement attendre, je veux attendre comme quelqu'un qui voit déjà. Car je crois, celui qui espère en toi ne perd pas son temps, il se prépare. Celui qui espère en toi ne stagne pas. Il est façonné pour vivre quelque chose de plus grand. Et je sais que quelque chose de plus grand arrive, car tu l'as promis. Et tu ne mens pas, tu ne changes pas, tu ne faillis pas. Alors fortifie-moi, Seigneur, revigore mon cœur, essuie la sueur du combat, relève-moi de l'intérieur, donne-moi de la stabilité même lorsque tout change autour de moi. Donne-moi la foi même lorsque tout semble me contredire. Donne-moi l'espérance même quand la logique dit non. Car celui qui espère en toi n'est jamais seul, jamais sans protection, jamais sans direction. Et si je dois encore attendre, que ce soit les pieds ancrés dans ta promesse et les yeux fixés sur ta fidélité. Car je sais que lorsque tu décides d'agir, rien, absolument rien, ne peut l'empêcher. Protège aussi les semences que j'ai plantées, Seigneur. Que chaque action conforme à ta volonté porte du fruit. Que chaque geste de fidélité, même ignoré des hommes, soit arrosé par ta main. Que le bienfait dans le secret soit honoré par le ciel. Que les renoncements vécus dans l'obéissance deviennent des témoignages. Que les noms que j'ai opposés au monde soient des portes qui s'ouvrent dans le ciel. Que tout ce que j'ai abandonné par amour pour toi devienne une récolte éternelle. Et qu'en attendant, je n'oublie jamais que tu es bien plus que les miracles que tu fais. Tu es le miracle. Et c'est ta présence que je désire plus que tout.
Seigneur, je te loue, car en toi se trouve ma victoire. Pas une victoire petite, fragile ou passagère, mais une victoire totale, éternelle, scellée dans le ciel et relâchée sur ma vie, au moment parfait. Et même si tout autour semble encore confus, même si aucun signe n'apparaît à mes yeux, mon esprit ressent déjà le mouvement de ta puissance. Je crois en ce que tu fais, même sans voir les détails. Car tu es le Dieu qui agit dans l'invisible, qui transforme ce qui semblait perdu, qui fait naître la vie là où tout semblait fini. Tu es le Dieu qui n'est limité ni par le temps ni par les circonstances, le Dieu qui prend ce qui a été brisé et en fait un témoignage. C'est pourquoi aucune parole négative, aucun retard, aucune résistance ne pourra empêcher ce que tu as décrété pour moi. J'ai été appelé à vaincre, j'ai été mis à part pour avancer, j'ai été choisi pour vivre ton plan. Et même si le processus fut long, même si le chemin a exigé des larmes et des renoncements, je sais que ce qui arrive est plus grand que tout ce que j'ai traversé. Car tu ne gaspilles pas la souffrance, tu transformes la vallée en passage, tu transformes le désert en terre féconde. Et même quand plus personne n'y croit, toi, tu as encore le dernier mot. Renouvelle maintenant, Seigneur, tout ce qui, en moi, a besoin de vie nouvelle. Renouvelle les pensées marquées par la douleur, les sentiments blessés par le rejet, les projets figés par la peur. Que ton esprit souffle ta force là où l'usure s'est installée. Que ta présence envahisse les recoins de mon être où ne subsiste que la fatigue. Que ton feu ravive la foi devenue faible. Que je me remette à prier avec ferveur, à rêver librement, à avancer avec confiance. Je ne veux pas simplement survivre, je veux vivre avec un but. Je veux vivre avec une vision, une force, la certitude que j'ai été créé pour plus que simplement supporter. C'est pourquoi je te demande, Seigneur, que tout cycle d'échec soit brisé, que toute voix contraire à ta promesse soit réduite au silence, que tout poids m'ayant freiné tombe à terre, que tout doute ayant affaibli ma vision soit dissipé. Je refuse de vivre limité alors que j'ai été créé pour briser les limites en ton nom. Je refuse de vivre courbé par la peur, alors que tu m'as appelé à marcher dans l'autorité. Je refuse de vivre prisonnier du passé, des échecs, des traumatismes ou des douleurs, car ta croix m'a libéré de tout. Cela, et là où est ton esprit, là est la liberté. Et je déclare, je suis libre, libre de vivre le renouveau, libre de poser le pied sur les terres qui me faisaient peur, libre de goûter à ce que je croyais autrefois inaccessible. Ô Seigneur, enlève maintenant les morceaux restants des jours difficiles. Ramasse dans tes mains ce qui semblait détruit. Restaure par ta grâce ce qui a été brisé. Je ne veux pas reconstruire seul. Je te donne un accès total. Viens avec ton renouveau là où nul autre ne peut aller. Viens dans les coulisses de mon cœur. Viens dans les profondeurs de mon âme. Nettoie, guéris, aligne. Et une fois cela accompli, souffle ta force, souffle ta direction. Souffle une foi vivante qui se lève même sans rien voir encore, mais qui célèbre déjà parce qu'elle fait confiance au caractère de celui qui a promis. Et pendant ce temps, Seigneur, pendant que je marche, pendant que j'avance, pendant que je continue dans la foi, couvre-moi de ta faveur. Que ta bénédiction repose sur mes pas, que ton soin se manifeste dans les moindres détails, que ta main dirige les coulisses de ma vie. Que ce soit tes mains derrière les connexions à venir, derrière les conversations à tenir, derrière les portes à ouvrir. Et lorsque cela se produira, que personne ne dise que c'était moi, que tous sachent que c'était toi. Car ce sera si grand, si évident, si extraordinaire que nul ne pourra nier. C'est Dieu qui l'a fait. C'est Dieu qui a soutenu, c'est Dieu qui a ouvert, c'est Dieu qui a renouvelé, et moi, je n'ai fait que lui faire confiance. L'ennemi n'aura pas le dernier mot, les circonstances ne me définiront pas, les limites ne seront pas mon plafond. Ta main est sur moi, et c'est tout ce dont j'ai besoin. Je reçois ton renouveau, je déclare ta victoire, j'avance avec foi, je me tiens avec courage, et je continue, parce que je sais, le meilleur est encore à venir, et il viendra de tes mains. Seigneur, je me tiens devant toi, le cœur ouvert et les mains levées, implorant la guérison, une guérison qui ne peut venir que de toi.
Une guérison qui ne touche pas seulement le corps, mais qui pénètre l'âme, les émotions, les pensées. Tu es le Dieu qui guérit non seulement les blessures visibles, mais aussi celles que personne ne connaît. Tu es celui qui touche là où aucun remède ne peut agir, qui restaure là où le temps seul ne suffirait pas, qui agit dans l'invisible avec une puissance réelle. C'est pourquoi je te supplie, avec une foi vivante et une soumission totale, viens avec ton toucher divin sur tout ce qui en moi a besoin d'être restauré. Guéris, Seigneur, les douleurs que je porte depuis si longtemps. Ces douleurs que j'ai appris à cacher, mais qui me brûlent encore de l'intérieur. Ces douleurs sans nom, mais lourdes à porter. Ces douleurs que personne ne comprend, mais que toi, tu connais parfaitement. Guéris l'anxiété qui serre ma poitrine, la fatigue qui me paralyse, la peur qui emprisonne mes rêves, l'insécurité qui blesse mon identité. Va à l'origine de tout. Va à la racine, aux souvenirs, aux paroles qui ont blessé, aux silences qui ont fait mal. Tu es le seul à pouvoir aller au-delà de la surface. Tu sondes les cœurs, tu lis ce que personne ne voit, et c'est pour cela que je me rends à toi, car toi seul peux me guérir entièrement. Touche aussi mon corps, Seigneur. Tu sais où il y a déséquilibre, douleurs persistantes, symptômes, que la médecine ne peut expliquer. Tu connais ce qui est caché, ce qui sera bientôt révélé, ce qui a besoin d'une intervention avant que cela ne s'aggrave. Touche avec ta puissance créatrice, restaure par ta parole vivante, purifie par ton sang précieux. Que toute inflammation disparaisse, que toute masse soit dissoute, que toute anomalie soit corrigée, que toute maladie, diagnostiquée ou non, visible ou non, commence maintenant à être détruite au nom de Jésus. Que ta guérison traverse mon corps comme un fleuve de vie, apportant équilibre, force, vitalité et restauration complète. Mais je ne te demande pas seulement pour moi, Seigneur, je crie aussi pour ceux que j'aime. Va là où je ne peux. Allez, touche ceux que je ne peux atteindre. Entre dans les hôpitaux, les maisons, les chambres sombres où la douleur a élu domicile. Rejoins ceux qui pleurent en silence, ceux qui sont épuisés de lutter, ceux qui ont perdu l'espoir. Touche ceux qui ont reçu des diagnostics difficiles, ceux qui ne voient plus d'issue, ceux qui essaient d'être forts à l'extérieur, mais sont brisés à l'intérieur. Que ton esprit visite maintenant chaque vie qui a besoin de secours. Que ton onction de guérison se répande comme un doux parfum, un vent léger, un baume divin. Et que les témoignages se lèvent, non pour la gloire des hommes, mais pour que ton nom soit glorifié comme le Dieu qui guérit encore. Et avec la guérison, Seigneur, je te demande, déverse tes bénédictions sur moi. Des bénédictions célestes, marquées de ta main, qui ne dépendent pas du mérite, mais de ta bonté infinie, que ta grâce m'enveloppe comme un manteau. Que ta provision me rejoigne dans les moindres détails. Que ton faveur me surprenne dans chaque domaine de ma vie. Conduis-moi plus loin, ouvre les chemins bloqués, libère les ressources, connecte-moi aux bonnes personnes, que là où les portes sont fermées, ton nom soit la clé, que là où il y a des limites, ta main m'élève, que je vive ton plus de ta présence, plus de ta paix, plus de ton abondance, plus de ce que mes yeux n'ont pas encore vu, mais que ton esprit m'a déjà révélé. Je te demande de bénir mon esprit avec clarté, concentration et sagesse, de bénir ma maison avec paix, harmonie et protection, de bénir mes décisions avec direction, discernement et audace, de bénir mes mains avec productivité, but et fruits, que rien en moi ne soit stérile, que tout ce que je touche, si cela vient de toi, fleurisse. Que tout ce que je construis soit enraciné sur le roc, que tout ce que je vis ait une valeur éternelle, et que lorsqu'on me regarde, on ne voit pas ma propre force, mais ta main, ta grâce, tes soins. Car je sais que ce n'est pas par moi, c'est par toi, c'est à travers toi, c'est pour ta gloire. Seigneur, en ce moment, je ne viens pas seulement pour demander, je viens pour déclarer de toutes mes forces que je te fais confiance. Merci Seigneur, pour chaque délivrance que je n'ai même pas vue, pour chaque situation qui aurait pu être pire, mais que ta main a contenue. Merci pour les noms qui m'ont protégé, pour les retards qui m'ont préservé, pour les détours qui m'ont ramené dans ton plan.
Merci pour les silences qui ont fortifié ma foi, pour les défis qui ont élargi ma vision, pour les douleurs qui m'ont rapproché de toi. Tu ne gaspilles rien. Tu utilises tout. Et même ce qui semblait une perte fut, en réalité, un sauvetage. Même ce qui paraissait être du chaos est devenu direction. Même ce qui m'a ébranlé a solidifié mes pas sur le roc que tu es. Seigneur, ma foi n'est pas fragile. Elle est résistante. Elle s'est construite dans le feu. Elle a été forgée dans les larmes, dans l'attente, dans le renoncement. Et c'est pour cela qu'elle demeure. Car ce qui vient de toi ne se brise pas, ça mûrit. Ce qui est à toi ne s'évanouit pas, ça s'approfondit. Aujourd'hui, je te loue pour cette foi qui persiste, une foi qui n'a pas besoin de voir pour croire, qui n'a pas besoin de comprendre pour faire confiance, qui ne dépend pas du présent pour rester debout. Une foi qui se nourrit de ta parole, qui s'appuie sur ta promesse, qui se renouvelle dans ta présence. Et avec cette foi vivante qui brûle dans ma poitrine, je déclare, même si je ne vois pas encore, je crois que tu agis déjà. Tu es au-delà du temps, au-dessus des circonstances. Ce qui me semble long est parfaitement orchestré par toi. Ce qui me paraît impossible, pour toi, n'est qu'un mot. Tu déplaces les montagnes, tu ouvres les mers, tu apaises les tempêtes, tu ressuscites les promesses. Tu as le contrôle absolu, même quand tout semble hors de contrôle. Et c'est pour cela que je me repose. Je me repose sans renoncer. Je me repose sans perdre ma vision. Je me repose sans reculer dans la foi, car je sais que ton temps est parfait et que pendant que j'attends, tu me transformes. Ton silence n'est pas ton absence, c'est ta préparation. Ton attente n'est pas un rejet, c'est ta protection. Et je te loue pour cela. Merci de ne jamais m'avoir laissé seul. Merci de m'écouter quand personne ne comprend. Merci de m'entourer d'une manière invisible, de me soutenir quand mes forces m'abandonnent, de me visiter quand je me sens oublié. Ta présence est réelle, constante, essentielle. Et même si tout ce que j'ai demandé tarde, même si rien ne s'est encore manifesté, le simple fait de savoir que tu es avec moi me rend complet. Savoir que le ciel ne dort pas, mais est en mouvement me donne la paix. Ressentir ton esprit autour de moi me prouve que je suis en sécurité. Seigneur, fortifie ma confiance chaque jour, qu'elle ne soit pas ébranlée par les bruits du monde, par les opinions des hommes, par les pressions de la vie. Que je ne troque pas ta promesse contre des réponses rapides. Que je ne quitte pas ta direction pour des raccourcis dangereux. Que je ne compromette pas ma foi pour des conforts passagers. Que ma confiance soit entière, profonde, stable. Que je te fasse confiance même quand plus personne n'y croit. Que je reste debout quand tout s'éloigne. Que je continue à croire quand tout semble difficile. Car ta fidélité est plus grande que n'importe quel obstacle et ta vérité ne faillira jamais. Et c'est avec cet esprit de foi vivante que je te rends grâce, Seigneur. Je te remercie pour ce qui n'est pas encore arrivé comme si c'était déjà là. Je te remercie pour ce que je n'ai pas encore vu comme si c'était déjà accompli. Car si cela est sorti de ta bouche, c'est déjà à moi. Si le ciel l'a relâché, rien ne pourra l'empêcher. Merci de m'avoir donné la paix là où il y avait la guerre. Merci pour le repos là où il y avait l'anxiété. Merci pour le soulagement là où il y avait du poids. Merci de m'avoir relevé là où j'étais tombé. Merci de me rappeler que mon histoire est encore en train d'être écrite par tes mains. Et si c'est toi qui écris, il n'y aura pas de fin tragique. Il y aura victoire, il y aura rédemption, il y aura dépassement, il y aura miracle, il y aura réponse, il y aura accomplissement. Je te remercie, Seigneur, pour la foi qui m'a porté jusqu'ici, pour la confiance qui me tient debout, pour ta présence qui m'enveloppe à chaque instant. Et je continue, avec la foi dans les yeux, la gratitude sur les lèvres et une confiance inébranlable dans le cœur, car je sais que le meilleur de Dieu n'est pas terminé. Il ne fait que commencer. Il y a des moments où tout ce que nous pouvons faire, c'est nous reposer dans la certitude que Dieu reste Dieu. Même quand les jours sont incertains, même quand les réponses tardent, même quand tout semble silencieux, sa fidélité demeure. Et la foi, ce n'est pas l'absence de doute, c'est la décision de faire confiance sans tout comprendre.
Faire confiance, non parce qu'on a toutes les réponses, mais parce qu'on connaît celui qui règne sur tout. Le psaume 31, qui nous a accompagnés dans chaque partie de cette prière, est le reflet d'une âme passée par de vraies afflictions, des pressions intenses, mais qui a déclaré « Je remets mon esprit entre tes mains ». C'est un abandon qui vient d'une maturité spirituelle, de celui qui a appris que faire confiance à Dieu n'est pas une fuite, mais la plus grande preuve de courage, et que l'attendre, c'est une force, non une faiblesse. Dieu n'oublie pas ceux qui attendent avec foi. Il entend le cri silencieux, il recueille chaque larme, il protège ceux qui tiennent bon, même quand le chemin devient étroit, et quand il agit, tout change. Ce qui semblait perdu est restauré. C'est pourquoi, au moment de conclure cette prière, garde cette vérité dans ton cœur. Le Dieu qui te protège est aussi celui qui t'honore. Le Dieu qui t'abrite dans les temps difficiles est le même, qui t'élève quand vient le bon moment. Rien n'est vain, aucune douleur n'est gaspillée, aucune prière sincère ne reste sans réponse. Cela peut sembler lent à tes yeux, mais pour le ciel, c'est déjà en cours. Je te consacre ce que j'ai été, ce que je suis et ce que je serai encore. Mes pensées, mes projets, mon histoire, mon avenir. Je consacre chaque domaine de ma vie et je déclare que ta volonté soit faite et non la mienne. Que chaque bénédiction relâchée dans cette prière trouve en moi un terrain fertile. Que chaque cri monté vers le ciel revienne comme réponse, comme direction, comme renouveau. Et que chaque promesse encore non accomplie reste vivante en moi, soutenue par la foi que ton esprit me donne. Je te remercie, Seigneur, pour les victoires à venir, mais aussi pour celles qui sont déjà là. Merci de m'avoir relevé quand je n'avais plus de force. Merci de m'avoir protégé même quand je ne savais pas que j'étais en danger. Merci de m'avoir appris que ta présence vaut plus que n'importe quel miracle et que ta voix est plus précieuse que toutes les réponses que je pourrais demander. Scelle maintenant cette prière avec ton esprit. Que tout ce qui a été déclaré ici reste ferme devant ton trône. Que ma foi ne soit pas ébranlée par le temps, que mon espérance ne soit pas usée par les circonstances, et que ma communion avec toi reste la priorité absolue de mon cœur. Je te loue, je t'honore et je te reconnais comme mon Seigneur. Et avec une foi vivante, une confiance solide et une gratitude profonde, je déclare: à toi soit toute la gloire, toute la louange et toute l'autorité, aujourd'hui et pour l'éternité. Amen.